Tinkonyara mwana tinkonyara kulinda mwana uyu pi. Kitinkonyara. Igo ni short ya utagito mwana aru asoma kwa. Lakini njende tarwa maukano sobi. Mwanchomuriria obosongo vibes egasi yaito no gutare binyoro na gukoretera ari agenderete. Rero nigo twenyorire turi imeye kenyorogia bakiruka itibu. Etibu kenyorogia etibu sublocation ya Boroko Musenia constituency ya Bonchari imeye county ya Kisingi gya torentira story ero muchurura nenkongu sana omwana oyo omunyaruka omenyete kenyoreke akabogori omwana oye wo mwaka oyomo nenusu akamorenta ngora botuko saine ngora akamuira omuchigete rugorari akamotika kegita enyaruka eyo egatama lakini later nachete komanyekana enyaruka iningo bono enyaruka eyi nabetugute to omwana oya asa tugute to omosacha oyo nabwate omokungu oyo gebwatiranete bono yabeire akong'u basubati more esikari momanyete amachiko yokwebwaterania machiko moyamanyete mara ng'emesi ya sauti mogirango mara koraki mara tinyigweti koria amase mara tinyigweti gokoraki bono yani yabeire akong'u family yatwakerete siminga kaka motakominyoka motororere ng'ana eranga kiere ekiagera omwana oyo tosinyire no are esika torore ng'aki togokonyana bagusiba minto tagete tobwaterane torore ng'aki omwana yagokonyeka abana banyorora amakong'u kwego ng'amaro omwana narusete gwa maiso kwego ng'amaro omwana naitetu kwego ng'amaro omwana narutete roji marao omwana nakorora tukende bono tagete korasa omochio oyo matora amanye story ng'akiere abasubati abanto mbare esikari batagete abana nabande mbare bagotuguta batatagete buna bono story twakabeta ari bonjari antu bakang'agira gisiminga kaka mwana oyo toe kaka gwikigwa omwana ng'a oyo tokirema bono tigango turamo igwa anyige konyarekana tokoegure ndoire Era nabali bakolera era nabali bakolera era nabali bakolera era nabali bakolera esae nanjete omoyo bokorwa esae nanjete omoyo bokorwa esae nanjete omoyo bokorwa esae nanjete omoyo bokorwa wachomurigereria abona nachika kogotebia nigo twikira igaso omochio oyo iga naende korakwanira kubwatia ng'ana eyega twachika kobatebia turagosore turamanya ng'ari achieve the way forward in the really ase ng'ana eyega akiguru gutata Jengoro ku Petro Maoga. inde tokwana nilio Petro Maoga. Aiga ng'ayi abone kinyuri kingere kike Yorege goro ku etibu Musenia. Location Ni Bomariba. Ward na Bomariba. Ward Bomariba Boroko. Bomariba Boroko. Constituency Bonchari. County ya Kisii. So wing usaso botambe tweresa ngo ng'aki how was it ng'aki yarenge? Ono yarenge mutinyi kunyo mwakuri. Mwakuri tokire dakega. Yarenge saa 4 kwenye twaragire twakurire. Chabutuko. Twararire. Saa bono tutabogete saa ngapi saa 5 kwenye tudorangira cha mono. Ngale kugenda isiko ngatangiye geraro kyabaye. Isiko. Akego murangu uri one minuta bwati kwerende
mabati gochigoro gochiko igore basiga onya no mwana otene na bukurira kigite kiao ga geita igora abuga aha ngara waba kandi ngara wangatani nyangagu na tumeiro rero ano ngateo mukungu mukango tororengie magacoka kire saa 58 kara twacoka kanya no mwana ogisirio na nabigite kwa bigitenge kandi ejori jidori gabono kuri mutu kana tukarawa nkigerende gara gara kuri mutu ari mukungu otari umwana othigirega otaimo ki umwana tumanye ni mutu umwana bona saa 5 chabutu saa 5 chabutu no mwaja gitu kumbole maswali ndaruka tu umwana rendo nawo kora tele ripoti ko kamera umwana kamukani kaudhi yao nita yona kwa ripoti noko kabyali tesi kolenda mwana ngolete bole tukakira tukagenda tukaimuka tukagenda ubutuko bakabumuka konde no mutureti kamweresa rende bantu bandi bagacha tukakesi imibu mugambi mugambi abatati bo mwana oyo abera abo bakamambi boki alafu tomara kumanyanaki alafu mwambi antebi murara iko kara report police tukakesi mu police twale mutanda mambi ya obutuko polisi ile polisi ya igonga nkagenda bakororo kwanza na rweto ntara ikororo na chite bo mugambi tukarasa umugambi rende tuli no mwana bambia kandigera riro bagante bibono mwana wikobera nere bakama mwana bakoriki gusoma nyana gutuka ari ateo no mugambi mwana arwarite ikabwate biayo mutwa maguru iga kerachite kero kujane kero kwa manyorete kero na manyorete ono rende ngamuteiti mbale no nkadi ndamanya no rieta rya gurugu ndamwenya gitari nagingokora ande yangu rigeri ruberi koro kinga ninje nagurigera eligaria nagurigera akoreki kandora arwari umwana kwanza kairo umwana rende munyagitari ali gasero kwa mogere dispensary tal dispensary sekeme ekwende private era na moiro no twa ngeno your wife mwana akarwari bo tukaonjo kwa munyagitari ndagotari nande mambi muirane tukamwirani rende tukanyoro chakero wapwa ono alindweto ngaratingo giranti kangenda igongalioka kana ndengali kopi ibona aramisi because mumonyo orete Jumatano butuko na aramisi bono ibona aramisi kaimugera no ngana ngali statement nananyoro umwana matuka kaera yono timete umwana reno yo ono muswati nara kasini yani nero jagata yabantu ngamumete umwana oyo mwana oyo ikasini yao bone kasini yao mwana ino yo nyarebe bone keraro yo nyarebe mwana oyo koranga nyaruke nyanga gusani no mumuroyo ngakora nero morete rumwe nyaruke ni kiko nyaruke yakuru elida umate mamwa akuru mam lakini malita official to nyamanyete nyamanyete Rosi muri yango aha ono rene naje gakora kende namatebirende akerere gaya bono muno mwiri ngwari go chantebinga nyaruke yara tu mwana rende tubora ine kimwe tu mwana atigire nara kwa buri mongange mwana ono rene twaje tukajagwira rende nenjereria abasubadi banarete bono ngakira muno reta mari kende ngara tu mwana bono ateo musubadi ku mwana ara bama tukabera tatu tukanyira gusengina nakoreki najiche tukaganya iwiki yarire ejeti goja ane gadati ndikokira tikango ngende nande bakaigonga osiasi agante ibono mate musubati yokoranga ikago bimete birangi arna kyokora ono tukakira rende osiasi agante ndokora no gwate namba ya soba ngamati mbwati namba ya soba no mate soba dimanyeti kama onde yokwenda bura buri soba ororenkai kora manyororo osoya bakororo Tiwase bakororo okomonyoro komwesimi ya otukwanenere kanda tukiritinje tianda mane ngana bakororo bakasoba muswati bakasoba bono ngabura burie nkatera kisubinjira kanda bakasoba kerana anda sobo nkanyora taiyo nkairana
Mbia mono. Kero nairana bono ngacha ngategerera kero nategerera Christmas kiarire bono yagete January bono kanywa musubati nera aku na otaya umwana ona kiara bono linga mutaya umwana Yo mate musubati areta bakubwo mungaine tu. bono ngamutaya ndo mwana twanyorire richibunga na sarwite mbura rende ate twere suna kinkana ne to mwana asengeje no yogobete nere no monto mwana tari mwana usukuru norende ngakia tukana koreta na iguru mwana oyo bono nkaroretire amang'ana mwakunda aganteiti gatirimbo kigucha ase ndara bero Mugakone ntatu mino. bono akabero matuko makeiga agantei bono nchumanyete ntindi gotiri na isikana mong'ino minonga ndare konda bono tagonya kobera isikari ndi mwana Yes. barangu na kiogo ande nkaimogerera ngateba yaya tigang'era bagachudire no bisi ng'ake report Bisi town? nganda kwanza baka polisi ya town ako bana amachudire no bisi nganda baka kwenda ali polisi ya town kabura buri ngadara kitu ngate wenda ali saba na basirite gari okogenda ngara sarindi statement na barasi bali bagambye ndogora kenda bakasi gitari ruguru disi no obisi abane kagenda oro kana ndoro bakandikira bagantebi otechi fomu echiga mbange fomu kigima otechi fomu echiga kwa chise chero chimambi yaye kanda bono n'umwana no mwana akambure masali no made maumwa kamutei timo made kina iba malieta yonsi Mwana yemekere ngabata. mwana onje munangu mubekera aratware mwaka oyo mone metinyi nane Yote ngari giriti miakebere. enjera Mumura gosenyaruka. mumura yaro mumura Okay. yaro mumura Wanekera kwandikira nsi abana bagatebira na mandi. bakandi ngaira na mambi mambi kero nanda bakandikira document yentang'ani isakariri nagoro kirinde Eli. eli gana bakandikira chitariki tariki twari koirana Yes. chiarenge bakandikira nari koirana tare nane bono otigechi echiga chiaga Tare nan age. tare nan. nane otinyoka be tare nane rende nabanjigete bagantebiruru bere bandikire taberiga rinde batigera kwa bina biroyo rinde nkairera rende omugambi ai kwabe gosoba mosubati bono tare nane bono nje nkandoro arana kwa bisi abana ngai mosubati itaracha taiyo tukajigwa gesimi muri umwabo namba yantu asabe tukanya osisi nanye sabita akanyonyora tukajigwa gesimi muri umwabo akabwata kamutai ninchori aya natigire tu Muno mwaba no mwate. dieta limo maiti enamba turende twaya tu ninchori nari ngubara senjero natigire tu mwana musabati omino no ale ga buri na kiatha iko bisi abana agantebia tata ebo no kuchinga kontebi nje biasara bitimanyeti aina mang'ana ino norenda akabutolesi bali bagantei bono nanto kurikira baitare sina mbiri sina mbiri Mutinyo kabere. bono rero nande baganire banga mukobera akobera omugambi amwirire eri nakobera omugambi rube kwanza ritang'ani twakwanza omugambi nkamweresa otenya rukene buri ne yase ne kenyoro kiago Bono mugambi osoba. omugambi osobo Akyaguru. turubosa Turwasa. Omo chief ko som sub chief. yaro ali ngomo chief ale chief So benyaruke nyinga bono. kiabenene Kiabenene ngajira. stiri bomaliba Ione ward ya Momore. A constituency ya yemo. Lakini chi location ni tofauti. no stiri location na yemo Igo mo chief mo sanga no yomo. yani libono baba kaneti tu Okay. tubatomo kamonene tubate no mochifu ronde Okay. tone ebinyoro tubono na bire binene bakabagana nkaenda mpaka somochifu igoikaransa nere kamweresa rinde kaunte yaya nero kanera ntiri tu mwana iga ono naigure no yose ino ngaita na bora mumanye
nakiakorwa marieta nkamotebia marieta timaete lakini nagorimo tiga nkoena ba murumu amokwarane na barakweresa agakera murumu abesimi Oyi nande gwakirite riri. bono akamweresa akamotebia erieta ria omoiseke buna agoroka agatuma omotureti gochia soba omoiseke amotebia natakeire omogambia tokwanera na amang'ana aya omoiseke rende agateba ngocha are yange mambia yaye narotacheti gocha bono rende naende nkairana mambia yaye kaburi chifu naki omoiseke oria natageti kende ante omoiseke oria ogora sobo baraba mwenu bono timanyeti naki togokora ante tiga nkorigereria rirube rigoroki naende oira narari sobisi ya abana bono rirube rinde nkaritiga ororo eriandikirete riria no nkaritigete Mpaka bono. mpaka bono iga Omoiseke oye I know okay in person nomomanyete do you know her? omoiseke oyo no amete ogwiri moina Mwenararia. Round yake nyoreka. kinyoreka iga Alafu no amete kinyoreka ekera manyete kinyoreka tabia yanga moyo manyete. bono toka gosengwasa ngokwanare nabakirete iga rioka Nabwate bana bandi. nabwate omwana onde Mwana no ria miaka ere ngai. nabwate no monene Okay, gukwana ndi nayo wife ake igo. Era twera details chini. Bono mwana oyo bo mwaka oyo mogare mino gai. Bono okugenda kwino nkurukioko. bono bere ame bagatwara boire ng'a rende omwana oranyora konyora kende koruga ando onyora amang'ana abeire koena atakire kwansa motiga ajurire na obisi agantebi nabo okomoira omotigo lakini bono onyang'ina karo tokonyara komoira omotigo ororo Okay, bono ayo okugenda kwa nkuruki. Muri tayari kurinda omwana. bono omwana oyo Kiagera gwakire report ya children so muno bwate rirube heri. Nwagete report asobisi omo chief eri gai go original copy no rira igana ero rigete mwingaki okorra kwino nkurukioko muri tayari kurinda omwana gusokorra kwino inono murugi oyo rensana ere nkomuburinde nkurukioko kiagera marube mubwate obinareye murikire kuru polisi okorra kwino nkuruki bono ino bono omwana oyo oborendi bwaye nobokong'u segенcho ngotebi ncheti nikobera isiko nomokungu okobera isiko inche ngosoka nachi kubarigeria senye ngotebi nimorende inche nabo nkoendae ndigie endagera bagori lakini bono isiko egero ntebete koma mwana oyo nkoria aria endagera ngosibia gware gware endagera bono igotagete omwana arwa sama gokao age maybe onyo ofisi abana gekomoira gose bono mbia abere ase ofisi ya abana yes onyoi kagocha koiyia omwana amoyi kuru amoiri korwa ofisi ya abana kaba nabo bari nabo bantete ayushwa nga musubati oyo korete bosani nerande musubati oyo tari ng'ambe koreki bosani nerande no twarenga abasani ngaki nkarake nkarake lakini ase eng'encho yare kobae ng'a nimwete omwana kango gare komoki getambokero soba omotureti nanko yaye na omotureti yes aya ndatuma nko yaye omotureti gose omogambi osoba amatemi omoragete nang'ete omwana bwangire kondagereria omwana gose bwangire gokonya omwana nare koba barimo mbating'igwa ntebe ng'a ningaranete omwana isiko nangire komorageria bono tariboteti omochifu na oyo osoba naboreti chifu noire riboti ng'a nimbiareti omoisiko bwa ekenyoro kiago omwana yaya motureti namaete yaya boria esara nemaete rende gose omwana ningananete yaya bono korwa riko bono mpaka nabo barobwo batigarete mbio igoro ai nobwata abana inche nimbwata abana amwane ne miaka ere nkabwata oyo mane nabwate miaka kianda bari nkobwata abana mbwate batatu kwanyomire miaka ere nka miaka yarachire okay igo you confirm nga moise ko yere manyinga otai ase mwana oyu no tarigo no omwana omete manyinga na bagwe gose omwana ono oyone noyo no nakirende atiga bono manyinga nenchete ase omwana pi ona ngikora gwabisira manyinga aro ase omwana pi seg'encho yare koba ng'a nimwete omwana kango gatigete stable chionsi ebia ntebi ng'aki okay ning'ong'ete omwana
Paramno ko mondendera. Monjo murigereria koigure ngane yibunere amarube mbwataiga neri ruberia Ministry of Labor and Social Protection, State Department of Social Protection, Department of Children's Services, office ya Kisii Town, that's Kisii County. Yakiro Moori, ne Sub-County Children's Office, Kisii Central. Na igodi dikirechi tariki 28 January 2023. Didi ikere wichi aserosi moriango, oyongagerete nerengi no mwana. Akarangeriwa akaba requested yagenda obisi abana tare 8 mutinyo kabire 2023 tachieti lirube mbwatega neri mu chief lirube lirikire tare 27 omutinyo 10 2022 mwaka uria kero mwana atigitu mu chioyo. Office of the President, Minister of Interior and Coordination of National Government ligoteba iga re maugongoro nae. Okay. ID number erikirabo. The above named hails from my area, that is Boroko sublocation in Ibomariba location. I duly confirm that he was left a baby of about 1 year at his doorstep on 25th of October 2022 by a person well known to him. The child has no names currently and have advised to take care of the child till her mother is found and action be taken upon her on negligence. Thank you in advance, Office of the Assistant Chief, Boroko Sublocation, Eric Ondere. Eric Ondere na sub chief. Okay. Tagetenda kwana na your wife. Nango chita kaiberiga. Deta chekaransa. Baba mbiyo. Bia. Na kikoro. Rosiri ni Munyangi. Rosiri ni Munyangi. Munyangi. Baba abantu isika bakorikia abana butukono mugaso. Sana. Abande ba unabona tuagenda gukaba abana gete story kurwari mate nyakoe. Mbuna baigete kogenda omagoke serikali. Abantu bakangira isiminga tokonya abana, especially umwana okurukumu muragare gold. Ayokora kwa nguru kyoko. Goriyo mwana yo tigeire. Mwana mu mwakoyomo. Mwana mu mura governor ya Kisii County 2092. Akioroje. Mwana erenje narenga gukana. Lakini bati ndokere kebengeli umwana oyo umwisiko oyo bono anti yae ni cousin ya nali. Okay, karati gango, karati ndasuka kidogo. Igo umwisiko oyo tigeto mwana se na no muhiryo. No muhirie torochi mama byaro oyo. Na mama byara anti yae umwisiko oli. Yes. Ni sisters. Bono teo koraki te kunyarikana. Bono ngakimoko aye no mwisiko musubati tigeto mwana ngakimoko kana. Bona bone tando kanti. Kubwati ubiri nanti akondo. Bono ni gusare to mwana gatigera anti yaye. Bob yete kunyarikana se. Ante kunyarikana. Asinje. Yes. Tende tume tembe ko mwana obande njengi wunga mara osorwali irabu nanti ayakale otebang etotese to mwana. Toganye to mochango to changeru. Omwana kutochangeru. Ora ebikwase binge biko gera. No inje munandi nandi munando satega tinkunyara. Hata no inje ngotabonye tali umusigo oyo ndasoke ngende. Tinkunyara. Umuise ko yae ikenyorogana ngakyo mumanye twere sange tabia ngakyo mumanye tibya. Umusiko mina amenyire ga kumuna nachite. No monyorete ga igaro umwana omoke. Ako wende skuru. Kwenye taranyora bana aba bande nono. Kwenye taranyora no nuri amanene. Bono nabo twenge konyorana twakwana ni twagamba bya by the way narochi no musiko bwata masikani. Nje na amete mabwata relationship nande noyo. Nje tina amanyete boyo. No mugako. Timanyeti. Nande gente kino ne kenyorongi anya kuiwekana. Mangana intuntu anya kuiwu. Ntu mwana tumna kobe tubutuko. Wana lende ntu tugastuka no muntu osirenjera. Mwana osirenjera ngaje kubuli oyo. Nde yangu mwana. Seno kaina ne tesiko agakana. Wana lenga mate umugako mitokaro mutureti. Wikata tirimboke mate.
Tato minene ro mutule. Bana tumutei ng'a twarete iwe omwana bono rende gwakanire naki rende togokora tugatirimboka bono ochimate tukagamba omogaka onde chisimi bagaka abwo chipolisi chibwa omogambi gekaba torare mambia boki omwana akore ki amanye torore gose akobuga abwo igonga tukarara na omwana oria botuka aganchanda bwaki tukachandeka nere bono mambia bogaki mambia kera bwaki oyo bono agateba ngosoka arenge arafu aiterania igonga bono inche rende nkanya kobera na omwana abwo abanto bakonya gocha ekemambia bakonya korigereria omwana oyio rende okobetwa botuko bakarigereria bateba tomaeti kieni eke mwana oyo ntomomanyeti mwana oyo ntomomanyeti kichaika saa 4 oyo tarengo kia mogaso toikaransete na omong'ina onde bono toichanete tokoria bono nki eke omong'ina onde rende toikaransete anti iga omoiseke oyio ogocha korwa gesieri iga nsa abwo ogotokwania nkamotebia naki mbuya nkamotebia yaya intwe mbuya tore lakini omwana naretetwe botuko saa 5 ya botuko akabekwa iga ntomaeti mwana oyio na oyong'o agateba imo omanyeti mwana oyo naki motamanyeti omwana oyo tukamotebia gaki omosubati yakorokwa Rebeka tukamotebia Rebeka mwana oyo inche timomanyeti pi agantebia omwana oyo tomanyeti na oyo mamu mauga nabo nare konya komotebia ng'aki mamu na omwana ogo tari koigwa bono rora mama ochire yaani bare konoteba omogaka ogo ng'a nabo are gokwana ng'a nkomotebia enge inche timanyeti inche omonyene anti oyo yaye tanya gotenena anti gose gento getengere iga tanya gontebia nanya koigwa ng'a nerio nkamoboria ekera kwamaete boigo inge otare gonchera mapema omanyie ng'a omosacha one nagakorete gento gete iga amanye na inche rende naroche tingogosumbua engaki eria buna kwabwate emechando tingonya kogochanda bono yaikerete bono omwana tiga ache inche rende nkabeka omwana oyio abwo nkabatebia bono ase yaikeire kobwata ng'ende ndigerie ogo ndusie oborito obo onye kingokung'u ng'ende ase nkwenda gochia ase eng'encho bono ndoche na amatemo igoro mokombeka amakong'u mosubati oyio agantebia yaya tobose gokora igo togenda eti ochie korigeria ogo onyueti orusie oborito okwo bono omosubati okogotebia ng'a omwana ono oyo bwa omogaka ogo erembo kene kiabwate ng'a kiagera omosubati onene obua ekenyoro erembo kene kiabwate maybe nkwamboritie mbo kene kiabwate ng'aki ogontebia ng'a omwana ono oyo bwa omogaka one mbo kene kiabwate ere naye namoboritie inki otare gonteria korwa kare gocha narire kare naroche omosacha one omosubati naranyuomete ere are gokoba omwana nabo nare gwancherera naki omwana na oyoye okonya otaracha konya nachire ntwaetanete nkagenda akaranyuoma naende omogaka akanyuoma ere 2022 gabo 2021 twaetanete nere akareta omokungu akabera agacha akarora abana bagoteseka aganteira norora abana nari rende nairanete ngaboria omosubati oyo onye tari amang'ana mobwate aye Rebeka ninki otarakoretera omwana korwa mapema amanye rende omwana narende ende ogachia ogantiga nabeire mosigo nari mogonkobera omwana gocha korwa gesagesa nanye koigwa mang'ana aywo antebia bono nabo yaikirete boigo lakini rende aye tobose kwenda gokora boigo tiga torarora nki mauga agokora omosacha oywo torarora eki ragokora ninki inche ngakira mama inche ngatebia mama bera bono omwana oyo nyugwete naba nasire embe bobe mama agatirimboka na omwana oria akabera nere anti yaye bono nabo akonya goeta onya gokwana amang'ana onya goeta onya goteba bana mwanyorete isiko bono nari mogokoberwa anti yao anti oyio yaye bono ya omoiseke oyio bono omosacha oyo agacha ekemambia omosacha bwa anti bono egekera ekaseni yaito bono nkamotebia andeterete esimi mochacheri nkamotebia bono Steve ase yaikeire mamwere bono ase eng'encho inche na anti yaye mauga na uncle yaye bono mbaigete koba nere onye kere na ekene akamua omwana tiga aiche akore ki abe ikaranse arende omwana oyo ase eng'encho inche bono saa hii nimbwate omosigo tingonyara korera mwana oyo anti yaye nkaigwa naende gagokwana rogora ase mwanti yane rogora mwana oria ntagocha pi ng'aki agocha iga iga oboiri igoro tiga omwana oyio arende gose gakorora amotindeka omobesi na bono nabo atotebetie igo yaani mokorora momotindeka omobesi oino bono igo onye twarosire tomotindeka omobesi tataeti komanya omwana nari namonyora gakoria nonye na echabu tintaeti komanya tiga barore bang'ente gose batindeke omobesi
Bantu bakamate gaki omwana oria ngoteseka arari na oyonde nabwate omosigo. Gaki iga arosete takunyara. Mware kobwata rende omwana oyo mogamberane inche totete komanya igoro ya omwana. Totete komanya igoro ya omwana tiga barore buna bagokora. Intwe bono inche rende bono mong'ina onde omwana oyo naende agacha tokabera nere rende agatira rogoro. Omogaka omito agateba rusia omwana oyo ana inche tintaeti komorora. Bono oyo agatiri na omwana tokabera na omwana, omwana oroche buna agosumbua chideka buna orosete oibekeire echafu chianga ogosibia mara riria otakabwati nguru chia ogosibia yanga chianga chiaichoire. Bono egasi ekambera enkong'u naende bagacha bakarora yaya omosubati oria orosire tiga totirimbokie omwana maate. Omwana agacha agatirimboka maate. Ekero atirimboka maate omogaka ominto rende mama agachaka korwa chiwarning korwa omotenyi 11. January buna eweka tindi kobera iseka. Na omwana oyo nomo omwana omoko obwate oboreri obokong'u. Inche bono tinkonyara bono rende onye moiseke oywo otaratoka tiga arore ng'aki agokora ki tiga arore buna agokora. Omoiseke oyo ngacha nkaiga omotenyi 11 kumbe rita chiaeti ande nware. Nware kenyora. Bono isobo gabo. Omanyete intwe abasubati ngonya Komanya koboreri. Ngaigu nware sobo. Ngacha ngatebia omoiseke oywo ororokanire. Mong'ina onde ong'eire korarameka. Na inche oborito obo ong'ete obworoko kora egasi tingonyara ya omwana oyo. Mpaka omwana oyo bande arache achandeke bono ande omanyete omwana noria ogosoka oenda gochiaria. Mara ochire para yoka ooria omwana oyo bande asire naende ochia konya koretererwa. Bono rende omong'ina onde rende tonya koborania omong'ina onde agateba bono omwana oyo ekero arenge oyomagwa tare koimoka aiche arete omwana omogaso igoro. Atebe omwana oyo noyo abanto bonsi bamobwatisi batebe ng'a rora bono naki ogokora. Omwana bakobete botuko bagatiga isiko. Na intwe onye ndiri twarenge ababe na intwe tomanye boigo orange twatigete gochiaria nonye na Omoiseke oyo ase amenyete oboiri omo ogoteba ekenyora. Barabwo ng'aki bagoteba bono. Anti yaye nere oywo okonya korwa ebitisho ng'a torore toite omwana. Nere oywo ogoteba ng'a omwana noyo bwa omogaka ogo bono. Toro toite omwana gose tomotindeke omobisi. Nabagoteta igo igo. Agoteta taeti komanya. Orore mong'ente ini igoro mokora muoni ini igoro yaino. Nabagoteba igo. Iga agoteba ng'a moiseke oyo onde takonyara korera mwana. Bana tokamoboria. Omwana oyo omonene ere nki motakomokobera. Nwamenyete bono mwanti yaye oyo omonene. Mogokoba oyo omoke. Agateba bonsi ngokobu bare sobo ngwenda bare sobo. Nari egete rero December tarehe 15 akairera ng'ina omwana oria omonene. Omosacha oyo akamochachera rusia omwana oywo rusia omwana oywo. Akabaikobera omoiseke oywo omwana. Kero amokobera omwana bono omwana oyo no bare na ng'ina ere sahi. Bono Oywo omonene. Bono oywo omonene. Nere omwana oyo noatigete akagenda. Anti yaye ore komorendera ore komosomeria omoirere esukuru. Bono omosacha oyo ekero aroche omwana oyo okobirwe gocha akarora bono abanto nkobori bare ng'aki oria ere motari gokoba baikonya kobori. Akabwata akamotebia rusia omwana oyo iga okonya kondetera ebisirani. Akamorusia akairera ng'ina. Bono aye bono okogani kwa nkorokia oko omwana oretirwe otigirwe bwo okogani kwa nkorokia oko. Tintaeti mbang'aine ng'a nindende omwana. Naende nyora omwana gose buna akonya gosoka osirire. Naende ng'iche korigia sahi inche nomanyete na omonto sahi ndosete okonya ngorara rioka nonye bono gose mborere mwandu ase. Mborere twakoboke koro. Tinkonyara mwana tingonyara korenda mwana oyo pi. Ki tingonyara. Igo ni short yaye otagete omwana arwa ase omogaka. Lakini inche ntaete arwa amagoko ane ase obuya barabwo botuko bakobete. Noni inche omonyene naimogetie omwana oyo omokobera omoiseke oyo. Indore gose sobo mbara bare korwa ebitisho bamuraba omwao korwa ng'unyi bare nyasore. Inche ngaimoka saa 1 igoro kakong'onta omorango kabeka omwana gesieri. Nkora ki nkagenda. Omoiseke oyo nware. Omoiseke oyo nari arwa. Iga ekero ochete omoiseke oyo nomonyorete ka. Omoiseke oyo bono nware sobo. Buna toigete iga igagakera oyo esimi. Igo nabo mwarora mokoba omwana motige gesieri. Aratiga. Omoiseke oyo agakera omogaka oyo esimi. Gekera ntaraika bono onde nchera gocha. Iga nabo kwarora okong'onta obeka omwana gesieri. Gwakorire buya. Igo bono nari gwakorire buya. Naende akareta saa 8 ya botuko. Naende ria kabere. Gose konya inche namoirerete. Naende akoba saa 8 ya botuko. Akabeka gesiria nereta egiakwa nereta nerarigete. Nereta nero omoiseke oria arigete timeti ng'a yanyebegete. Akarika ereta. Rirube rigoteba ng'a. Rirube. Rikomotebia ng'a omwana oyo noyo. Omoiseke oyo origete. Tiga iche ariri abaye morisome.
mwana oyo omorende tiga kumuchanda noyo onya gotagete oiche twende tiene Kira. onya gotagete oiche twende tiene omanye omwana noyo uri agamata iboka ng'umbo iyo yagachaga kesima agamata yaimuka ipango nte igwipangire twende Mwako okunywa. akamateba. Bono naria ninche tagamata tata omogakonde agateba ndiri anti yari ngonya korwa ebitisho naende ngobakobera tore omwana intwe bono tukabwana egosori naende bagakoba omwana namokobete Tuesday bakabera nere bakarara nere Tuesday eri Wednesday Thursday naende Friday saa 8 ya botuko naende Naende bakamorenda. kamareta na ebikoroto na omofuko oburu akaikaransia omwana gesieria bono togotaboka omwana akorera isiko naende tokaimokia omwana oyo twate omogakonde bono naende ochire bono omogakonde agateba iri mwaigwa ripoti ng'a ngokoba arenge omwana ingi mwachi korare bono tokamata gaki ngokesa twarenge tomanye ngokoba are gose intwe twamaete twamoikeirie omwana oyo naende bono inki rende naende akobera omwana bae rirube riri omoisiko oria arigete riri omoisiko oria Bono tiankobori swari omoiso. Abakungu ngomanya muri amang'ana ekenyoro. Ayokorera kwao nkorukia oko. Omwana ono oibo omosacha ogo. Ng'aki aye ng'aki oro. egento eki ngetokonete ase eng'encho omoisiko oyo nonya orenge tatenenerete eti mosacha oyo atenenerete mara nare noyo abasacha babariri mae ekenyoro abete nabarabwo na abange bono timeti ng'aki echete gochance Gose nera ago suspect. Ayani bahati nasibu. Agotema ase obomera bokogwa. ntwe bono gento eki ntomaete omete gento nkere gogwabeni ekenyoro Yes. kwamanya ekegero ki na ekene nchera ki mbati igoro irio omoisiko oitimaeti inde innocent ata nkoiboria amaswali ng'aki bono omwana oyo acheta richiburia mbura bono nabo tokonya koeboria richiburia abo natobori nki atagokobera mogaso iga atebe omwana oyo ngoyo tanya gosua tanya gokwana kende bono rende nabo nche ngumeti igo bono ngumeti inde na chistress nyinge korwa aretete inde omosigo bwa emeti enyene mpaka saa hii mbwate emeti enyinane natemire kobera na omwana oyo natemire but bono noroche na abanto nabarabwo nabare ekenyoro koigwa nyare batesete omwana oria nyare bagokora gento gete nyare gose omwana agochi gokora gento gokomwakaga mbobe nyare bagoita omwana bono inche gaki tingonyara. Nobwate namba ya omochief sub chief oyo. Ng'ange namba ya esimu. Tekorakera omochief esimu inye kong'ere okorora kwaye nkoroki. Mogambi Eric Mbuyore. Oyakorokwa Rogers Kakasungura. Igonde journalist omoriki amang'ana. Natarira aige sublocation yao mochino oraiga omwana omoka atigetwe isiko botuko. Omwana bwa omwaka oyo moiga. Bwongoro. Alafu bono no twachire gatokona kogosori ne familia yiga na into bono maete entori korwa ase totara kwana no mochiefu toigo ng'akiri ng'ane riana rimanyete mung'ano ina ng'akirete sini ng'omonto oretera omwana obekire gesie lakini namumaete omonyene namumaete n'omwana namumaete nikamurifa akaenda police kaenda akaripoti wewe ono kurwa butimaite nane nkacha nkaigo ng'anache takamonyora nyina akamokoba akamwirira omwana naende haki yake naende nyina akamorentera so nini ndiwalifa kwa polisi badilinga mang'ana ayo korona kero omonto agotiga omwana ore anda 1 year iyo si mzuri bonekera ndoche ng'ana bwata amaruba paka ya obisi y'abana naende bono otemire several goikera omosubati otakari komonyora ekesi buna eke naki bono okay ntu tomanyete nayo ora advice ekesi buna eke naki bono gegocha kiaba kaenda bakasoba omusubati oyo obisi konya marani agenda obisi y'abana be sub county ya Kitutu
alipoti atebe ng'omukungu naro gwekenyorekeiga otigere tomwana emyaka eng'ana igana iga abobisa babana bagari they will advise him on what to do bono ataba gwekenyorokia n'omusubati oyu nabo that is the procedure abona atakwenda n'amaruba ipaka soba omusubati alisoba atamanyikambuluse tiokoba ni watu wanatuona kali bantu batamanyine then ofisi y'abana yororo itikana advice konya n'okurya omusubati gwetera abagambi bagaarya wamutafute waishike huyo mama wamlete mbele aweze kwa nini za mtoto. That is the much we can advise. Hata waisikonya ndiriali ngo weke nyorokia na ningekuwa nimeshika. Lakini bono tamanya pia musubati. Okay. Kero kende abantu mbaresika abategeta abana sana. Ne familia ye nero bone goteba nga maybe bona barabumba kunyara kulinda mwana oyo. Engane ngakie gochi omonto aratoka maybe sikari because amangana atoko yabeka monto narari oraga ni mwana ngakie gocha yabarendero. There is a legal procedure yo adopt mwana and it is well stipulated as a constitution and office y'abana inahusika. Okay. Sio sisi. Na bako genda ofisi y'abana atebo mwana yeno yone nando mukungu nye nombolire kaita mwani ya want to adapt mwana oyo. Okay. Legal procedure ambapo atali ofisi y'abana kuno muntu awo adapt. Okay. Bono. Igo muntu ni bwese otegeta omwana aetera somo murojo baenda ofisi y'abana. Bagenda na ofisi y'abana they can be directed. Okay. Bono. Thank you so much chief mbia mono. Yeah, mono sana. Thank you so much. Okay, nobwate namba yo muchifu wali. Okay, namba ya simu. Ikaguru. Turbosa. Ale. Omugambi turbosa mbiyore. Ya akuru yokogwakira akuru kwa Rogers kakasungura. Kakasungura garo murikia mang'ana koruge town ya Busongo. Bono. Ono ekesingira atwanyorete twachire ko bwatia. Ure sublocation ya Boroko. Asomo murageta igo muchibu ngoro. Boroko. Umuchibu ngoro sublocation ya Boroko. Ngabo. Kinore kiro nkiri kyane baje bakambaganga kiboye. Yani egentongo koboria. Torochie ebagonte binga musubati narorete to mwana iga akamutigo muchia iga botuko cross muriango. Bono. Ebagote bango musubati yo garwete buo. Bono. Engane ya no bwate bomanyi bonde igore engane. Ni manya tengo musubati na dito muchia buruka bwa kaenda gatigo mwana osasaba ya butuko. Mu muru yaga cyo cyata tugakaka kumurangirirende ngatome report musubati witajiti. Kera tajirinde kamute bono what you do genda ngo biti abana. Owe biti abana gatomuri bube kamurikira ibisati na kumurikira takazibakororo. Musubati yo kire kurangirirwa ramaru bako gende soko boko kwaye na bamwene tata itikwenda pi. Bono. Bone kera mwenire inubu nabagambi be rogongoro ngakie kineke kegoja kiaba nabo mu advice nonya ninu ngakibono ngakiekoba Manya tu kulingana naye kero kwa rebe issue hiyo bani hiyo kwa ndio maisha kwa sababu yuko tikwa ndio ndio kutaka kanga tu kwa mimi bine bita ne tu kutaka tu ashirikiana huko ndio bano yabe kwa sama go kama ya Onya tazo mwabo kwebu kasio mwana lakini ebe lo kuruhusu bana because mtoto yake mwana jiko kwa kama ukali ya satan yete na bora nyoro bone ndio magambi tutaka lazima nyoro go mono ko bitire ko kairo mwana amanje ko genda rute no rendo godi igo ntura tonya mwana uyoka so bunyanje bone rona hengra tiena rose na because office ya bana tera amwa kende kyo na ko tera amwa iyo mwana yo kare se pesa magoka tato mabage ndre ko bo minwel to gende se go shurika na chu bitikindo toro rengo nga
kanga mbaligi troje abana nabo baba right yabo mwa confirm ringo mo muroyo igana era tatu mwabo mwana we go ndo kunyara ku confirm unless ekwende ekorwe bono nondo mujioyo chief ngweto gokonyana turochinje no murikia mangana na inche gonkorwa ni right yo mwana oyo taba isago maete nabo turarwa onyoro mwana onyoro bokongu nende tuna waiting onye tumanya bana tatu mwabo mwana unaikaransire nere yani umo goteba tatu mwabo mwana awatanga mwana oyiere tari oye na hindi tamumanyeti omurugi oye nere nda agoteba ng'era bono yaikire nsinyo ere takunyara kurenda mwana oyo gategetarwe compound ye bona ajebu ni area chief yo munyaruko oyo orete mwana akabeka ng'akitogo konyana ogokonyana konde ngori yo kwa sababu nainje tingo betereti mwana ira nese nginaji konyanya botuko the best thing is na mutumite kwa sababu na mutumite naona saba skari ikiwezekana na mwiso ko yabu ato kubwa soko konyene nkimutara mubwatere ni muno mu chief okay ekyagero musabujibu nabwata authority yo kubwata omuntu nkyayo tara mubwatera nimbwata authority yo kubwata omuntu lakini legally ekero abwate you know no matter si arrest ya sababu kulingana constitution ya saizi ekero bwate yo muntu goigoto kenga no bwate gendo ekogoro bwate ekerende bakamaruba aye yo binamba nera umusajo nero bwate omwana ona arare moya arorekaine marube aya namanyire musubati oyo admitire bwekanga nere ngino omwana oyo nkimotara mubwatera soko neglect omwana tukutete sana njabutuko ekere kinde kigeje tobya no ma kukongira bwango sana embu yango konyana tori tari bwango nenje na amaswali ngo kobori buna muntu ore sikari araburi ngongo koire nanje buna ngo koire ne bigongo koire ndingana ki I'm the area chief of course yes ekero manje nari como tomatio mtio I want the dig the kick and enjirere bonge tato ngafekinde kitatu wa mwana netatu wa fekizio mwana netatu wa fekio omonyaroko yo monyene so ekero toko bwata abantu kanto bwateste ko bateke nande kero na tebetio momuroyo digo ko ite ko mo bwata be kwime mo murega kanete die ko monyana garebana mo ikere liru beripo ke na children's office and that is what I did go no motive but think nyana bwata omonto mo ire zen ko ira nande totayo ko mogambi because the man ekero na mote ngani mo kiaba muraba ken pa bwata mo bise ko ba mo beke in custody of police ai ko mwana lazima mumurega kanta katemuri kire kirube agende student office for which I did kai igono mu kunya karete ruri rube agende office ya bana tare 22 igono mumuro kanete nga musubatu itabwatwa yes akarete ngatiga imoke ko bagende office ya bana bagende barikira nororo onye no mwana agajere buno mukura onyore ngino kwe ko mwana ego mwana na bate bete kisia kigende kwa muri ugabu so ya Tinko bwata muntu ndakura ke complain because ni mubwata mubeke imaja nere na bako myaka ntanzo era uno motiku nti kwa kombeke ko zako ndete yokungara uno bamaena rende okay biyamono chief aso wa advice gwikirabo sawa biyamono kitora nyora yande nabo tugukuri sawa biyamono okay mancho muri ali kwigure musaje no ara akana ngamusubati tali kubwata nero kanete tugwetirende anyway abagusiba minto tigamba tebyo bumaene isika abantu nabange bakuriya abana nakorete story ende kurwaria abana babere abana ubagatorera sana bamenyete boka babere isabwa tutu mwaka uri mutinyu kumyaka sibu mwaka 35 ngina gatama buno yatamete myaka 3 ngina tana kororekana abana bariro borne chumbi paka babiri bini byao mukanga kereji sime mutageta abana omwana oyo tigira no mwana kamura makoyomo abantu bari mutegeta abana isika bora nyogotageta omwana rendo mwana nara ora available moiche anyogotageta nkoy namba yo musacho oyo mwana obisi abana muri kerane oyo mwana nyogotageta korenda ochikorenda kaka gentonkeri kerango kimambi ekerango nyoro omwana oyo arobisi getene na ringwana na mukwani na inji na kuminga tata ya na gokonyete tigenya sana ugusisini omwana oyo ndotageti anyoro bokongo na ine bono njente gete gukwana na mo oba no mongino bwata abana njente ato kumukwanira from a point of advice tindi ko mubetereri
ndagete komotebiga baba omwana oyo bwata ase bono murende paka ekera abantu mbara abakonyo abantu mbara bategeta abana isika bange omwana ere omonto okonyora are okorenda lakini ase bono aye murende paka chinga kyo omonto agotoka nimatege kangeriko n'omonto karado omonto karang'agera esimi kaka inchego nkobachi namba chia chaino mugambe kobuno muchifata oyo aimoke n'omwana nori otagete baimoke bagende bakobisia abana barikerane aye gwo mwana tubonane baba endo mwana aye murenda matukamake rendo omwana neriraika mwana eratabwate momocho omonto gwatama mocho ng'ina mwana otamanyeti kende mwana oyo aise gokwa gose konyora omochando bono gagokwa omwana ore innocent eratamanyeti kende ere neriraika na Nyasaye nabagocha kobarikera ekina emereria sibere esore emereri mono mwana oyo aye murenda matuko make ichigo ngotokarire aye mwana oyo murenda aye tabaisa konyora mochando onde bwensi murende matuko makare iga mutuga omwana oyo nkonyora arase akomenya naende mami na mambi nere nkobara omonto omonene abana muna bagotuguta abana buchi president chia mambi abana baju ebina ni ba mambi babo Obama go batigetu chichokora bagatugutwa lero nabo bachi president chia America abana ebirentane nabo abang'aini ebiata nje research jana na bikireteko mwacho murigereria twarure sobo mumura oyo tigere omwana igo twakire simi go chiaso omonto nyumba 10 sobo musubati oyo tutagete komanya gose no areka togende turamukwane na horanyone nabwate story twatebigu togende paka sakuru kumugumo go tokogenda etwaruriria magige primaria tokenda mutu paka igonga twende mutu ake paka mugumo stiri mbonchari tore toteme gose musubatu intomonyore totamanyore ti well and good totate gotema nerara atwa ensemo ya yomuganonga nkikiagereta kareto omwana umaete musubati otagocha bosa sababu etayo tutete kumuriginere atwerese ng'isababu enene yagerete akareta akamwana akwo botuko saine akamutiga bwo mumuroyo nereriye enere ganga yitenene tagete turachake sabari goika chinseme ekyo chia mugumo turamanyanga ninki kagenderete buna nachika gotebia twitire sabari goika mugumo no mupako Kisii County na Homa Bay mbura ya ture go twachire korigyo monyaruko yego sento manyore twanyorere isamoke twanyore no mu biso nyumba 10 aiga munyaruko yo tari kororekana asare twatemire kumurigi mwabo ayo tato mwabo gakonywa maru mamu mwabo gakonywa maru bayo kabonzi mujosieke ona rende turatema ko turamanyore ngakiende nabo tugwichana rito barentere part 2 nerara tweresa igoro nga nkiamanyite igoro yengane yiga yo mwana uyo bagusiba mintoga ndrego subscribe abosongo vyapsa maritane ngoro koroja sika kasungura tomera nenga kichinde pia